Siphinde sihlukane without the word of God. Amen. Mhlambe ukube isikhathi besikuvuma, I would do a small teaching on Ephesians chapter 1. Ngiyacela simfunde, bazalwane. Ephesians chapter 1. Siyabingelela bonke, bazalwane, egameni lenkosi uJesu uKristu. Amen. Siright sonke. Hallelujah. So we are here ntambama ngenxa yegama nangenxa yomnikazi wegama. So I will speak a little bit and then, because nginento yokuthi come close and pray for you and for you and for you and for you. So I need more time to attend to all of you in prayer. So ke ngama Sundays kuyafundiswa la ekhaya, very strong. Ama Wednesdays kuyafundiswa futhi la ekhaya, very strong. So just tonight we'll look just at the scripture and then we pray. And then nizokhona ukuni-attend, bazalwane, ukuze mhlambe Sunday kube lula ukuthi sikhonze nje, kube kuhle mhlambe ke to attend ama-visitors la esuke khona. So ngekhana sizulokhu sitikadikana Sunday, let us use this time. But before that, Ephesians chapter 1. Ephesians chapter 1. Hallelujah. If you are there, cela ukungifundela from verse number 18 to the last verse. Shuthi it's Ephesians chapter 1 from verse 18 to verse 22. I believe verse 22, it's the last verse. Oh, verse 23. Ngiyacela ke usifundela ngesiZulu. The book of Ephesians chapter 1 from verse 18 to verse number 23. Ake sizwe ukuthi lithini izwi lenkosi. Verse 18. Yes. Ekhanyisiwe amehlo enhliziyo yenu, nize nazi okuyithemba lobizo lwakhe, nokuyingcebo yenkazimulo yefa lakhe kubo abangcwele. Verse 19. Nokungubukhulu obumangalisayo bamandla akhe kithina esikholwayo, ngokokusebenza kwamandla akhe amakhulu. Verse 20. Asebenza ngawo kuKristu emvusa. Lamandla abala kuvesi 18 nezimanga ezibalwa kuvesi 18 and verse 19, kuthiwa yonke lento uNkulunkulu, God the Father, wasebenza ngawo uma evusa uJesu kwabafile. Yes. Wamhlalisa ngakwesokunene sakhe ezulwini. So uNkulunkulu uma evusa uJesu ethuneni, wabe semthatha wayomhlalisa kwesokunene sakhe emazulwini. So uJesu mayevuswa, uNkulunkulu uvusa uJesu, uyamcaphuna, uzombeka at his right hand, right, bazalwane? Okay. Verse 21. Ngaphezu kwakho konke ukubusa negunya namandla nobukhosi. UJesu uchazwa ukuthi uJesu bekwini. Thiwa ke Jesus is far above rulers, i-ranking ethize yemimoya noma yezingelosi ezulwini. Two, uJesu wabekwa far above authorities. Ama-authorities uhlobo oluthize futhi lemimoya ley'dalwa noma uhlobo oluthize lwe-rank yezingelosi. So ezulwini kunama-rulers, kunama-powers, kunama-authorities, uhlobo oluthize ley'ngelosi. Kuthiwa uJesu uma uNkulunkulu emvusa, emthatha ezohlala naye kwesokunene sakhe, Jesus was placed far above all these angels abalwa la, rulers, authorities, yeah. Namagama onke aphathwayo, kungekulelizwe lodwa kepha nakulo elizayo. So kunamagama anikiwe izidalwa ezithize, kunamagama anikiwe izikhundla ezithize, but when God raised Jesus from the dead, the Bible says mayevusa akagcinanga kuphela ngokumphakamisa azombeka endaweni ephakeme kunazo zonke, kodwa two, uJesu wabe esenikwa igama elingaphezu kwawo wonke amagama angakhona ezulwini nasemhlabeni. Then the Bible says not only for this age, in other words, not only for lesi sikhathi esikuso, kodwa nesikhathi esizayo. UJesu unegama elingaphezu kwamagama onke. Ngisho noJesu uma uthandaza uthi egameni likaJesu, so that even when you pray you will know who you are calling. Cela uyiphinde futhi le, cela uze lapha. Kepha nakulo elizayo. Uvesi bani? 21. 21, okay. Jesus is far above all rule and authority, power and dominion. Uhlobo ley'ngelosi lo. And every title that can be given, not only in the present age, but also in the one to come. So ke uJesu even i-title aniwe yona. Uma ufunda iBhayibheli lakho uthola lento engiyishoyo. Ngithola into engiyisho. Right. Funda ke ivesi elilandelayo, verse 22. So sesizwile ukuthi uJesu uphakanyisiwe. Ngale ukuthi uJesu uphakanyisiwe, siyathola futhi ukuthi the very same Jesus kune title anayo. Le title ayinikiwe inkulu kunawo wonke ama-titles anikiwe ezulwini nasemhlabeni. Two, le title, not even time can change amandla ale title yokuthi he is king, uyinkosi yakho konke. Kuthiwa ke le title, ngisho esikhathini esizayo sekuphele konke, umhlaba nezulu sekudlule, uyolokhu emile njalo. This is the Jesus we are talking about. Funda kuverse elilandelayo. Wakubeka konke phansi kwezinyawo zakhe. Mana lithi iBhayibheli, uNkulunkulu wabeka yonke into phansi kweenyawo zikaJesu. Yonke into, ake sithi yonke into. Now makuthiwa all things, kusho ukuthi all things, nothing is left, nothing is taken out. Yonke into ingaphansi kweenyawo zikaJesu. Ake sithi Jesus. Yes, all things are under his feet, all things. Oh bazalwane, yazi le ifuna uyizwe ingangulwanga, uyizwe le. uJesu, yonke into ibekwe ngaphansi kwenyawo zakhe, yonke into. Uzokhumbula there was a time where uJesu, they were asking him questions: "If you are a king, why ungakwenza ukuthi?" The time eseyobethelwa, wathi uJesu, "Where I come from, I can speak one word, I can speak one word, kuphenduka umhlaba." But because lokho kuzobe kungekho in line with what I'm sent for, ngeke ngize ngikwenze. Uthi uJesu, "If my kingdom was of this world, do you think you'd even lay a finger on me?" He is above all. Why uJesu engaphezulu kwakho konke? Ngoba konke kufakwe ngaphansi kweenyawo zakhe. He's the ruler of the heavens and the earth. He's the emperor of the universe. That is Jesus. Noma kungakhona izinto ezikhonzwayo, noma abantu bengayivusela babo uNkulunkulu, but there is a king. His name is Jesus Christ of Nazareth. That is why iBhayibheli lithi, "Whoever will call upon the name of the Lord shall be saved." Ngoba uJesu emkhulu njengaka, enamandla engaka, his main focus is the salvation of humans, ukusindiswa kwabantu emhlabeni. uJesu umsebenzi wakhe ukusindisa umuntu. Unamandla okubhubhisa, angakhuluma izwi elilodwa kucace, but instead of doing that, all his power, all his grace uyifocusa ekutheni people must be saved. Cela umphinde uverse 22. Wakubeka konke phansi kwezinyawo zakhe. UNkulunkulu wathatha yonke into, all creation, wayibeka phansi kwenyawo zikaJesu. So yonke indalo, bonke abantu, zonke izidalwa ezulwini, emhlabeni, phansi komhlaba, they answer to Jesus. Iqiniso. Iqiniso okumele leli ulazi as a child of God ukuthi what type of a king you are serving. He is the king ongaphezu kwakho konke. He is the king othathwe yonke into yabekwa phansi kwenyawo zakhe. uJesu. This secular world iyakwazi ukuthatha uJesu imnciphise imenze into angelutho. And kunokuthi akulwise lokho, uvela kubuke bese ayathalalisa. Noma ebenamandla to respond violently, but akakwenzi lokho ngoba okwamanje the main focus of Jesus is that people must be saved. UNkulunkulu akasabi ukuyiphaka impi, kodwa uyazi ukuthi lamandla enginawo okwamanje ifocus yawo ukuthi abantu abasindiswe, bafinyelele ekwazini iqiniso elipheleleyo ngoNkulunkulu. Into eyenza ukuthi uNkulunkulu akubekezelele ekungezwini kwakho. Into eyenza ukuthi uNkulunkulu akubekezelele uma ukhetha ukuduka ngamabomu engalwi nawe violently, yingoba he is patient that you be saved. In John chapter 3, uthi uJesu, "For God did not send his son to condemn the world, but that the world might be saved through him." Sithini isiZulu? UNkulunkulu akayithumelanga indodana yakhe ukuba izohlulela izwe. Eh? But ukuze izwe ngokholo endodaneni lisindiswe. So as much as uJesu enawo amandla namagunya to judge the world and the world faces i-punishment yesono sayo, kunalokho he chooses to save those who believe. So lamandla lawa ayabonakaliswa kuphela kulabo who choose to do what? To believe. Kusiza ngakho funda ke futhi izinzilo verse 22. I'm drilling this. Wakubeka konke phansi kwezinyawo zakhe. Wammisa abe yinhloko phezu kwakho konke. Mana uJesu waphinde wamiswa ukuthi abe yini, bazalwane? Abe yinhloko yakho konke. Yebo. Kulo ibandla. Kulo ibandla. Yes. Elona liwumzimba wakhe. Ngoba leli bandla liyini? Liwumzimba kaKristu. Qhubeka. Ukugcwala kwakhe ogcwalisa kubo Ukugcwala kwakhe ogcwalisa konke kubo bonke. Hallelujah. Mawufunda amahubo chapter 8, I believe it's from verse number 5 to verse number 6. Psalms chapter 8 verse 5 and verse 6. Lithi iBhayibheli ngokuba umuntu umenzile. That was a prophecy to Jesus. Ngokuba umuntu umenzile ukuba abuse phezu kwayo yonke imisebenzi yezandla zakho, right? Kukhulunywa noJesu, but uJesu akafiki. Kuprofethwa isikhathi esizayo. Wayesethi wenze ukuthi yonke into ibe isinabelo senyawo zakhe, everything. Khulunywa ngoJesu. So uma uwumzalwane ukholwa kuKristu, uhamba noKristu, you know what is happening? Ukanye naye ekubuseni. Sikhumbule iverse la last Sunday. Colossians 3 verse 3. Ukuphila kwenu kwangempela kunjani? Kufihliwe kanye naye ehlezi kwesokunene sikaNkulunkulu uJesu. Ukuphila kwenu kwangempela kufihliwe kanye naye. So if he rules in heaven, nami emhlabeni kumele ngenze njani? Angithi uyabona, usaba ngisho ukuyisho lento ba uyikholwa. Nawe emhlabeni you must do what? You must rule. Over sickness you must rule. Over poverty you must rule. Over satanic and demons you must rule. Kwenze njani? Ngoba la ehlezi khona he rules. That is why mele ukunqabe ukuba i victim of circumstances. Mele ukunqabe. Lithi iBhayibheli njengalokho enjalo kwelesithathu nathi la kwelokuqala sinjalo. Uxakekile ezulwini? Cha, akaxakekile. Manje why kumele ngixakeke mina? Ngizomsiza bazalwane. Ukuxakeka nokudideka akudalwa isimo, but kudalwa into oyitshela yona engqondweni mawubuka isimo. Let me repeat again. Ukuxakeka, it's a state of mind. It has nothing to do with what you are facing. Because you have a choice ukuthi how do I perceive what I'm facing. Ukusaba is a state of mind. Khona into wrong osukuyitshela ingqondo yakho. But ukusaba has nothing to do with the situation. Belingeke iBhayibheli 365 times lithi ungesabi. God is aware ukuthi there are issues. God is aware ukuthi there are battles in life. There are disappointments. There is whatever in life. But uthi, do you not fear? He is commanding your spirit ukuthi kunezinto uSathane ozothi uyibona bese eyak-indoctrinate ukuthi this is the end of you. This is where it end ngawe. This is where it fails. La uyafake la ithuna la. But uNkulunkulu is commanding you, the spirit man, do you not fear? Ukudideka, it's a state of mind. It has nothing to do with what you are facing. It's a state of mind. You just need to give your mind a different perspective. What perspective is that? The truth of God. Ingqondo kumele uyifide iqiniso likaNkulunkulu elithe awuwona umsinga wena inhloko. You were fearfully and wonderfully made, huh? Yeah, what are you doing? Usebenza ingqondo yakho ukuze ingakudayise esimeni. Many of us sixakekile because sivumela ingqondo isidayise esimeni. Siyivumela kanjani ingqondo ukuthi isidayise emini? By not giving it the truth of God. Every time you fail to give your mind the truth of God, your mind will send you out in a situation. Umkhumbi uyaphihlika. UPaul nezinye iziboshwa baphakathi nolwandle. And the angel of the Lord came and said, "Qina ume isibindi," tshela umpostoli uPaul. This is the message from the Lord. No one will die in this boat, but the boat will collapse, but no one will die. Into yenza ukuthi uPaul asukume nesibindi aqinisa amadoda emkhunjini, uthatha iqiniso kaNkulunkulu wasebenza ingqondo yakhe. Eh madoda, noma kukuphi isimo okuso, God is saying something. Believe me you, noma isiphi isimo oyithola uphakathi kwaso, uNkulunkulu khona axoxayo ngaso. Besivesi ba? 23. Ngicela umphinde. Elona lingumzimba wakhe. Ibandla. Ngoba usindisiwe nje ukuthi umntwana kaNkulunkulu ngumzimba kaKristu. So ngoba umzimba kaKristu yena uyinhloko. Nikhona bazalwane? UJesu yini yena? Uyinhloko ngoba wena umzimba. Ingakho kumele uyi-understand the lordship kaKristu ukuthi mawuthi uJesu uyinkosi usho ukuthini. Lo mzimba wakho lo ungasebenza ikhanda linqunyiwe. Ngisho lo mzimba kuze uphephe mawubona ingozi, ingozi ibonwa kuphi? Ibonwa amancece, ibonwa yibunu ingozi, ibonwa yini ingozi? Amehla kuphi? Seliqinise liphelile ivesi. Ukugcwala kwakhe ogcwalisa konke kubo bonke. Ukugcwala kwakhe kugcwalisa konke kubo bonke, ukugcwala kwakhe, his fullness. Oh, glory to Jesus. His fullness, bazalwane, his fullness. UHebheru chapter 2 mawazi ukuthi uyaphuza ukupheja, write it down quickly in your notebook. UHebheru chapter 2 Uverse 6 wakhona uthi, "But there is a place where someone has testified." So ke umbhalo wamaHebheru ulanda uPsalms chapter 8. Ngiyaphinda futhi. Lapha kuHebheru chapter 2 verse 6 ilo baba obhala incwadi yamaHebheru uyanza wenza ireference, ubuyela kuchapter 8 wamaHubo ukuthi, "What is a man that you are mindful of him, the son of man that you care for him? You have made him a little lower than the angels and you crowned him with glory and honor." Verse 8, "And put everything under his feet." Glory to Jesus. Ngicela ungifundela ngesiZulu ke leyo ngxenye. Uverse 8. Ngokuba ekubekeni izinto zonke phansi kwakhe. Akashiyanga lutho olungabekwanga phansi kwakhe. Akashiyanga lutho olungabekwanga phansi kwakhe. Akashiyanga lutho olungabekwanga phansi kwakhe. Eish. So ke ngoba sekuku Bible study. Yes. Kepha kalokhu asikaziboni izinto zonke zibekiwe phansi kwakhe. Okay. Ngicela uyongifundela uchapter 1, same book, the book of Hebrews. Are we there, bazalwane? Dinga isikhathi la, right? Ake sifunde uverse number 3. We are just exploring Jesus. We are just exploring Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, who is above all things. Jesus. Ake sisho, he is above all things. Yeah, uJesu ngaphezulu kwabathakathi, uJesu ngaphezulu kwamadimoni, uJesu ngaphezulu kwababusi bomkhathi namandla namagunya emkhathini. UJesu is above. Nikhona, bazalwane? UJesu njani? Is above. And ngizakusiza, he is above for your sake. He is not above just because wanqoba ithuna. He is not above just because he's the Son of God. He is above for your sake and to share with you. E above enjalo umbethe inyama njengamnawe. Nyama nezulu does not enter the kingdom of heaven, but only Christ did. Ngobe lapha nje umele mina nawe, umbethe inyama lefana neyakho. Awufunda uverse number 3, the book of Hebrews chapter 1. Yona ethi ingukumenyezela kwenkazimulo yakhe. Indodana iwukumenyezela kwenkazimulo kaBaba uNkulunkulu. Indodana, he is the radiant, the reflection of the Father's or of the glory of the Father. He resembles the glory of the Father. That is why uJesu bathi abafundi, "Show us the Father." Wathi uJesu, "Oh wewe, sengihlale nani isikhathi eside kangaka, you are still saying, 'Show us the Father.' Anazi yini ukuthi obone mina umbonile uBaba?" Kusho uJesu. Ukumenyezela, he is a reflection, he is a radiant of God's glory. Yes. Ifuze yena uqobo. Nizwile, bazalwane? uJesu wenze njani? Khona iBhayibheli lami abalivithiza kwenye indawo leze lesizulu lalithi uyizinqotho zikayihlo, meaning uye nse. Uyabona le ngane, uma uyizele beze beqale bethi wawuyiphika yini, iyafana nawe kangaka. Ingane ezikufuze ngisho makuthiwa isitele sakho lala ngaso embhedeni mawulele, even ingane yakhe iyakufuza, ina 3 weeks ilale njengawe. Jesus is exactly like the Father, yeah. Ixhasa konke ngezwi lamandla ayo. Ah, isiZulu bakithi. The Son is the radiance of God's glory and the exact representation of his being. Two, this Jesus, he sustains all things by his powerful word. Jesus, he sustains all things by his powerful word. Washo kanye wathi, "Let the stars zinekeke esibhakabhakeni." Till today ziyamhlonipha, zinekekile. Washo kanye wathi, "There is a light which shall be called a day, and there is a lesser light that shall be called a moon. The greater light will appear as in a day, the lesser light will appear in the night, called the moon." Till today lezi zinto ziyenze, kodwa washo kanye, he sustains everything. Umhlaba masibala ngokweminyaka yeBhayibheli, it is 6000 and some few hundred years older, but till today yonke into isathobela izwi lakhe. Umuntu kuphela who is rebelling. Inja isazazi ukuthi yinja. Inja yesilisa isajaha inja yesifazane, woza kumuntu. There is only one creation that remains rebellious to God. Umfanekiso wakhe. Imvelo isahlonipha izwi lakhe. Ubusika sewubusika, ihlobo kuseyihlobo. He sustains all things by the power of his word. This is Jesus we are talking about. He sustains all things by the power of his word. Hey, bazalwane. All things by the power of his word. Uthi, the very same Jesus that we are just talking now. Uthi, look at how the Father takes care of the nature, the birds. Akba, bese athi, if God the Father is faithful to nature that perisheth, how much more you, umfanekiso wakhe, will he not meet all of your needs? What? Look at the birds. Anibuki inyoni. Ngeke uze uthi inyoni iyaphuthuma kune-interview yomsebenzi, but ayilali ingadlile. Uthi uJesu, if God is so faithful to the small creation, how much more you, the greater creation? Because we as humans, we are the greater creation of God. Thina masidalwa uNkulunkulu wabiza ukuthi abe ne-meeting naye. Kwabiza ukuthi axoxe naye ukuthi let us make man into our image and he must be like us, asifuze. Uthi uJesu, look, buka uNkulunkulu wazi ngisho uphaphe oluncontuka ejubeni kuyi-supermarket luhlale phansi, wazi ngisho uphaphe oluvuthuka from the feathers. How much more you? The time ngikama endlini, God knew ukuthi zingakini lezo sala kuyikama. So ngeke uNkulunkulu athi be so detailed about minor things bese ehluleka noma abe ignorant to be detailed about your life. He's a detailed God about your life. He is very detailed. UNkulunkulu wazi nalento enza ukuthi njengoba ngishumela nje ungizwe uhafu uphinde ibanga umsindo. God is aware. Uyazi nto. God is aware. Wazi lento ekuphazamisa ukuthi ungalali ebusuku. Ulokhu uqwashile. uNkulunkulu uyayazi. Ake sithi Jesus. Siqedele zinzile masinyane. I want to pray with the people of God. Esiyenzile ukuhlanzwa kwezono. Unamba bani umfundayo? 3. Right. After he had provided the purification for sins, yeah, qhubeka. Yahlala ngakwesokunene. Uyayibona? Iyabuya futhi le. So why the Bible is putting i-emphasis kulento yokuhlala kwesokunene? Yingoba lento yokuhlala kwesokunene ikuthinta kakhulu kunalokho okucabangayo. Sengisho wena nawe na nami ngiyayifaka. Kunalemfihlo ekhona. There is this mystery about sitting at the right hand of God with Christ. The book of Hebrews chapter 4 lapha ko verse 10 uya le, lithi iBhayibheli, till Itshele abantu bakaNkulunkulu ukuthi bangene ekuphumuleni. Glory to Jesus. Ah. Okay, verse number 6, Hebrew chapter 4 verse 6. It still remains that some will enter that rest, and those who formerly had the gospel preached to them did not. What is this thing saying here? It still remains that some will enter that rest, and those who formerly had the gospel preached to them did not go in because of their disobedience. Verse 7. Therefore, God again set a certain day, calling it today, when a long time later he spoke through David, as was said before. Today, if you hear his voice, do you not harden your hearts? Ngiyacela uma ufika ekhaya ulifunde kahle leli verse. Verse 9. There remains then a Sabbath rest for the people of God. For anyone who enters God's rest also rests from his own work, just as God did from his. Now we move verse 11. Let us therefore make every effort to enter that rest. Ngiyasicela isiZulu verse 11. Let us therefore make every effort to enter that rest, so that no one will fall by following their example of disobedience. Ngakho-ke masikhuthalele ukungena kulokho kuphumula. Mana lithini iBhayibheli? Lento qeda kuyifunda nje bazalwane. Thank you. Sikhuthalele. Amanye ama-vision athi let us work hard. Cabanga, we are in grace, but kuthiwani? Kanti sazi ukuthi grace, we are free from works. But manje lithi iBhayibheli, let us work hard to enter. What is to work hard to enter? Ukwenza uRomans chapter 12 verse 1 and verse 2. Constantly dealing with the transformation of your presence. Constantly dealing with the transformation of your mind. Kuya ku-cheap to say ayikho into engangilungela. It's very cheap and it happens very same time. Noma ngizothini, kuba enforced the same time ukusho. But kuyabiza to speak light. It's very difficult to speak light. I will never die before my time. Manganibuza, how often do you confess? Most of us, we have confessed an early grave. Most of us. Hey, Nkosi sasingithatha. Kwangathi kuyashisa nje noma inkosi ingasasingikhumbula. But kulukhuni uma umuntu ezothi I will never be broke another day in my life, never. Poverty is not my portion. Yasinda uma umuntu kumele asho njalo. But makumele akhuluma inhlupheko, so easy. Mina nje into zami ayikaze ihlangane vele. Even nabo baba bekunjena nje vele. So isimo sami, isimo sakithi ayibethele esimeni sikaSathane, ayibethele esimeni samadimoni, umuntu ayibethele. 2025, the year of spirit life. Refuse to be an ordinary Christian. Bonke abezesontweni kungesiko lokuthi ngiyaya nje, kodwa who are spiritual and they are paying attention to every word that is taught now, bazo understand ukuthi God is calling the church to another dimension. Ethi you are not an ordinary person. Kunamazwi engawasho ngime la sesithandaza lapha esitezi, ngathi awuyena umthanga wezimo zakho. You're not. I don't care ukuthi impilo ikunikani, awuyena umntanga wezimo. Wena umdala kabi, wena indaba yakho yaxoxwa kungekho ngisho ingculaza, yaxoxwa indaba yakho kungekho ngisho ushukela, yaxoxwa indaba. Yeyi, kungabi bikho ngisho le family yakini engakukholwa ezonda insindiso, kwaxoxwa nawe. So umdala kabi kunezimo oyifice emhlabeni, zikuhlupha nje ngoba zatshelwa ngawe ungakafiki. Ukhona umuntu oza ngoba nidaliwe nje, nidalelwe ukuthi uzodabula phakathi kwenu, but ngeke nimenze lutho. Kwaxoxwa ngawe bengakabi bikho ngisho abazali abazojola kuze kuphume wena. So that is why ke uyangixaka umuntu othi impilo yakhe imile ngoba isibonga akasazi, impilo yakhe imile ngoba umama akamkhulisanga. You are a lazy little mubisa. Bonga uzohlala ngapha, awuhlala eduze kwasisi. Ufuna ukuqala ngami ngibhala ngabantu. You are a lazy, lately spoiled brat. Impilo yami nje uzuyibona njenga ingoba omalume abangimukeli, obaba omncane, ubaba akazange ngithande. So what? So what? He was only a transport. He was an envelope. You are the message. Your mommy, your daddy was just an envelope elethe wena emhlabeni. But the issue is not about the yeah, ngisho uthola incwadi manje ku-envelope, uyayithatha i-envelope uyifone uyilahle lapha ngoba usuke ujahe umlayelo. So you are the message. Why manje uma ungafundeki wenze i-excuse nge-envelope? 2025 is the year of spirit life. We speak the truth as harsh as it is, because we are rescuing your lazy mind, your unbelieving heart. Ngithi mina le family ekujikelayo nekuthatha sengathi awu-exist ngisho kuhlangenwe, bebengekho uNkulunkulu exoxa nawe emaphakadeni ethi ngikusemhlabeni wena. Uyazi ukuthi before ufike la kwaxoxa nawe ukuthi ngeke ukukhumbule. Uyobona uma usufika ngalo ukuthi hawu, I had a meeting with this man before ngiyohlala esibelethweni. Sikuthatha kulokho Jeremiah 1 verse 5. Ngingakakubumbi esibelethweni sikamama wakho, ngakwazi mina nawe, saba nengxoxo, ngathi you will be my prophet over nations. Ebekuphi ama-family politics uxoxa noThixo? Why now ama-family politics sekumele adrive how you worship God? Ake sithi Jesus. UJesu uma kufika isiphambano uthi lesi sitsha, "Let this cup pass." Wakhumbula ukuthi, hey, when God said ezulwini, "Ubani engiyomthuma?" Ngasukuma ngathi, "Send me." UJesu wakhumbula ingxoxo abe nayo with God kwi-eternity. Quickly yabuya ingqondo, wathi, "Ah, let it not be my will," ngoba intando kaNkulunkulu, bazalwane, it's about what God has talked to you about before he formed you. Ungahambi nesonto uze wazi ilimi ungazi ukuthi what is your purpose, the reason you came. Abanye njengamanje, they are bitter because of the situations, yet the situations are the ingredients yokuthi wenze lento oyithumile, but because of the unbelieving heart and the lazy mind that is not transformed, you are bitter ngezinto that are meant to. Ukubekezela nje is the ingredient an exact image of the invincible God, Jesus. Lithi iBhayibheli, wena nawe nawe nami sihlezi with him, sihlezi naye at the right hand. Ukuphila kwenu kwangempela kufihliwe noKristu ekuNkulunkulu kwesokunene. Phila kwenu kwangempela. Wayethi ukuphila kwenu kwangempela, it means the reason why you came. Buka inhliziyo yakhe isinjalo. Ushintshwa izimo ongahlangene nazo. Just that waphumela kuzo, but awuhlangene nazo. Kunye ngikwenzayo, ngilibala okusemuva bese ngilulela kokuphambili. Kunye ngikwenzayo. Kukhuluma indoda ene-past, someone who persecuted the church to some extent, he killed some. But simuzwa ethi kunye ngikwenzayo after I've met Christ. Ngikhuluma umuntu ade umbulala uPaul. Apostle Paul did not only persecuted the church, but some he killed. But uma esembulelekile ngensindiso kaNkulunkulu, simuzwa ethi kunye ngikwenzayo, ngikhohlwa okusemuva bese ngiyilulela. Ehe, uthi I press on towards the higher calling. Press on. You are pressing on into situations. You are pressing on to who hurt you. You are pressing on to who disrespected you, who did not love you, who did not welcome you. But uPaul, a killer, a murderer, simuzwa ethi ngiyakhohlwa. Waphela ikhona indawo uPaul ade ukuthi uyafika kuzo, baphume ngomnyango babaleka abazalwane, ngoba bayazi ukuthi hey, iphara leli. Kanti inceku isize ngezindaba ezinhle. Now ake senze hermeneutics. Listen, uPaul ikhona into ethi lezi ade zenzeka bebaleka bebring abazalwane, sometimes enhlizweni yakhe they would hurt, sometimes enhlizweni yakhe bezimkhumbuza lento angasayithandi ngaye, but he had to preach to his soul. Wabiza ukuthi awushumayeze umphefumulo wakhe ukuthi listen, we Paul, listen, Silas, forget the former things, press on to the higher calling where God is calling you. La uNkulunkulu akubizela khona kunamandla okudlula your past failures. La uNkulunkulu akubizela khona kunamandla okudlula izono lakhe laziwa ngabantu. Kwesinye isikhathi okwenza ukuthi ngisho uze enkonzweni ngathi iBhayibheli ungalifaka eplastikini ngoba uzodlula ngakulabantu owuphuza nabo. Yayi, liphathe. Ngoba wena wenzelwe umusa, wenzelwe isihawu. Kwesinye isikhathi uyazi ukuthi uzodlula eduze kwalomfana owawungene erumini yakho ungakasindiswa, dlula ngesibindi, ngoba your failures can never outmatch your greatness in the glory of God. Wasathi step by past yakho ukuthi eyi, bazothini osibani babe basasenza ukuthi nabo awukawuqondi umusa. Mawusuqonda kahle uzofika la othi khona kunye ngikwenzayo. Awusho uthi kunye ngikwenzayo. Eish. Ngisho ngafika umakhelwane wakho ngangihamba naye inyanga ngiyofuna imithi, angazi iganga lenzani. Athi ha, konje phela usuwumsindisi, uthi hawu makhelwane. Somuzwe ethi uzothi mayesebuyela kubantu athi ayi, kunalezi limi zakhe avela zisho uthi kunye akwenzayo, angazi isho ukuthini lokho. God bless you. Sibala iBhayibheli. Kunye.